Acara nih luar biasa, bersejarah, spektakuler. Spektakuler neng. Ao. Bibih mau munyi sekarang. Spektakuler. Kuler. Spektakuler. Cang bisa orang itu. Enggak. Spektakuler. Udah munyi itu angon. Jan, ini awak kijo nih, betawang acara kini kan payah raga nu kan. Orin, ayo, orin, orin, payah. Saja ngelak-ngelak ati baju kene, be sadangnya Dewa Ratu, jak ngurus kucit kan prapolo, aneh, aneh, aneh. Men secara ngelak kucit, kebesek ke paling, jangan lele, kucit jangan. Cen. Oh, angkat dia tuding. Cang ini udah main tuding-tuding kucit. Ya, ini ujang ke negara, kali-kali ke kucit. Saja, dijo ada cara kita noang, Mbok. Makanya kita ada matuan di luwung, nak noang. Ketawa acara ini cara kini, dia ada matuan yang ngubah kucit, kita jenang, Mbok. Ulah-ulah ati kan gitu. Tanah cang jani beli. Cang tengah ngubah kucit. Apa? Banyu. Pokoknya lu wan pasti. Aja no, aja. Ya, ini nak acara HUT PGRI. HUT PGRI. Sajan Persatuan Guru Republik Indonesia. Sajan kengken iraga bisa jadi nak lolo, bisa jadi guru gitu yang kene jenangan apa? Asal ngeraosang PGRI pasti luwung. Luwung. Contohnya guru-guru PGRI Bali pasti bagus. Pasti bagus. Iki PGRI Bali, berarti ada kesamaan, ada PGRI. IKIP adalah juga milik guru-guru. Guru. Saja nak gitu, Bang Li. Tuh, besekan. Ayo. Nah, kalian ayo dong. Apa, tunjukkan dirimu bahwa kamu adalah bisa. Iya. Kan masyarakat ini kan saya kenal konyangan aja. Perkenalkan diri. Perkenalkan diri. Lewat gendingan. Bisa, bisa. Ada, ada kunci ya. Ini, ini, ini kunci ya. Kunci. Kunci apa? Ini, ini, ini. Ini jak dua magending. Hah? Cang jak dua makan ini gitu. Bang pas secara. Nah, lanjut, lanjut. Magending. Mas Ari nanti ke kinclang, silakan, silakan. Lagu spesial. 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 Judas Beli. Tapi cara nasi goreng. Si lagu spesial, nasi goreng spesial. Asik, ya, segar. Kita bernyanyi bareng di sini untuk memeriahkan acara yang sangat luar biasa sekali. Sekali lagi selamat Hari Guru untuk para guru-guru yang hadir pada malam hari ini tentunya. Ayo. Om Swastiastu, atur titiang, ring para semeton sareng sinamian. Tiang Liku Bondres, IKIP PGRI Bali, ngibur ida dane sami. Tiang nunas sinampura sami, yening tiang wénten iwang iriki. Tiang Liku muani, Liku ngorang banci, nanging tiang sing peduli. Tepuk tangannya mana? Yo, yo. Kalau malu beli bagus tujuan tiang, aduh, terima ketemu. Tiang Lucy mau kuliah di IKIP PGRI Bali, dinolas nyeli naga. Kalau malu beli bagus tujuan tiang, aduh, terima ketemu. Tiang Lucy mau kuliah di Selat Pansek, dinolas nyeli naga. Asik. Asik. Goyang, Bli, goyang. Goyang, malu di penyu. Ayo. Luar biasa. Patut sudah busan yang orang busan beli. Kengken. Meskipun yang ajak kayak kinclong, yu orang banci bencong sing kengken. Sing kengken. Yang penting dadi generasi muda ngidang ada menang ajagan seni budaya Bali ini tuh sebuah kami. Nah. Biar orang banci, biar orang bencong, yang penting tiap bulan rekeningnya naik. Tuh. Sajan sing ada unduk cara kéto, kadén beli aluh saja jadi nak bajang, ha. Nak kéweh apa buin jani ningalin guru-guru yang nak dok masih jadi guru nuh, Mang Li. Maksudnya? Tapi walau nak kéweh aja mémék yang orang di jumah ya. Iya, bener. Jelas nak sekali raga jadi nak bajang zaman jani. Bener. Oh. Apa buin zaman jani era globalisasi kéweh sajan makejang serba informasi lewat sosial media. Sosial media. Ah, né sing luwung-luwung gitu kan. Kéngkén carané iraga harus nawang né céné luwung, né céné sing luwung. Betul. Kéngkén carané. Ah, makanya mémék yang orang cara gitu. Pokoknya nyanan mun kenalan aja nak muani-muani di sosial media. Ya olas dan yakin lah. Kéto. Kéto mémék yang orang Noah. Ngujang kéto, Mék, kan sing laku-laku ya. Pokoknya harus memilih, Noah. Kéto. Memilih? Oh, nak kéngkén pokoknya Mék ten maca totoan di sosial media. Ada nak muani. Hah? Temuan ngajak ya pesu seandainya ke tongos sepi-sepi diolas tuh denyakné, kéto yang Noah. Oh, kéto, oh, Mék. Sekan becang kenalan di Facebook kok. Ajak nak muani, Noah, Li. Belantas kéto jemput jumah. Dewa Ratu jani bejemput ya kan. Ya kan orang sing ada mau ke mana sayang? Gitu ya kan. Terus? Ya pokoknya ikut aja kita makan gitu. Belantas itu bener ya makannya gitu. Belantas itu jemput yang beli ajak ke tongos sepi-sepi. Nih kan pesan mémék yang bener saja tuh, Li. Langsung yang kéné, aduh Dewa Ratu jani becang kebakatin, jani becang kebakatin gitu ya. Ah, begitu. Aduh, kéweh aja serba inguh yang bang sing, bang sing yang udah tapi sing dadi gitu kan. Aduh. Terus yang kéné? Belantas kéto jak pasrah apa ya, berpikir yang mémék yang orang kéné. Dut, yang kan panak beli cenik. Pokoknya benjang muntut ajak melali, terus tuh selele gena diolas denyak, Dut. Kadi kéto. Jatuh harga dirin, Mék. Nah. Belantas kéto ingat apa yang pesan mémék yang toton ajak yang melali. Belantas itu sekan yang nagih selele gena. Oke. Langsung cang berpikir, yén cang selele kan mémék cang jatuh harga diri. Badeng cang jadi yo selele gén cang kan yo jatuh harga diri. Cocok. Cang metakon ya nyi, nyi maketut aja. Tut nyén. Nyén ya. Ya kinclong. Dia nak orang ada naslin cang. Ada nyi kan Tut Sulindro. Tambah gitu. Oh, di selele gena. Bahasa saya tuh yang dia selele, méméknya jatuh harga diri. Adéné yo nyelele. Cang sing nyak, cang sing nyak, cang nyak. Cang nyak, cang nyak, sing terus lele nyén, nak terus tuna, nak gek, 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 bangkok, gek, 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 bangkok, gek, terpaksa, oh, nak cang ikhlas, onyang pada cepok, Bang. Ya. Nyi makin nih, nyi, lu cangnya menjaga gitu, nyi, Bang, apa kita malu? Bang, apa? Bang, kanya manis, lagu anak muda, lagu harus kanya manis, oh. Nah, wah, kanya manis, cang. Apa? Iya. Main aja. Ih, jangan. Keliwat, mana situ? Keliwat. Nah, kenyam tuh situ. Nah, kenyam. Makanya sebagai guru harus terus tersenyum. Mendidik harus Apapun masalah di keluarga, tetap itu harus dikesampingkan ketika berhadapan dengan anak didik. Nah. Kalau ada guru keras zaman sekarang itu menandakan guru itu bodoh. Bodoh. Oh, gitu. Jadi sing perlu keras-keras. Sing perlu keras-keras, jadi. Yang penting mereka smile, bersenyum. Berarti yang sing perlu keras-keras, guru lu sing kemik-kemik ini seperti naik kelas itu. Sing harus rasa cinta. Oh. Menghadapi anak didik dengan rasa cinta. Memberikan pelajaran dengan rasa cinta. Ini anu, Pak, sekarang. Iya, iya, iya. Oh, beda. Mending liu. Nah. Pengiring sing gitu, liu saja nada. Lah, kita ya. Ah, deh, deh, deh. Nyentuh. Pengiring apa kéngkén? Kéné, sekaa truna kan jani nak semen ja sai rapet kadang-kadang di banjar. Oke. Ayo nah, sekaa truna nah. Eh, sekaa truna kerja. Oh, deh. Wih, wih, wih. Oh, meh, dia orang video nih. Ini pasti marah yang beli kostum sekaa truna nih. Nih. Iya, para bangun manin-manin. Ngono, hewan. Kija kadén lakon ini nah malas aja jadi sekaa truna truni ini nah. Ih, ih. Aduh, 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 aduh. Nah, pasang-pasang bunyi jani. Jangan aja yang pasang, Li. Ngecang aja. Aduh, cang sing ngajak penyu gitu nempel pasang cang, ah. Daripada sing ada. Oh, gitu. Wah, asik. Awang kena angin mau bangkes. Bang kéto, bang kéto, suba. Kéto, kéto nak truna-truna jani ngalih nak lo, macam cara kedes. Nah, jak tinting, tinting, tinting. Jalan dap-dapan, dap-dapan, jak kinclong. Oh, bang kéto, suba. Ayo, Rio, ayo. Eh, naik peturun lo. Yo lah, kacau nah. Main lah, ada tadi senang kumpul-kumpul lo, jak muani gitu, ah. Lo, lo main, muani-muani kemu. Nah. Kali kawan panggil lo. Oh. Dengklengan panggil lo. Truna, wi, kemu. Eh, main. Weh, main. Masih nanti orin muani ini masih. Ajan. Ayo, ayo. Nih, itu nih muani-muani, nih, dini nih lo, lo, nih jak dua dini nih. Apa nih jak dua dini? Kami kan sekaa truna itu, pemuda dan pemudi itu kan harapan daripada banjar. Sebagai tulang punggungnya banyak dan pengganti regenerasi berikutnya. Besekan nih. Makanya, memang ini jegég-jegég bajang-bajang di bebanyak. Di sini mah kita menang nanggap kurang besar nih. Bangsa kan di besar. Dek, Dek. Samsang. Nih, bos sekan nih. Lanturang, lanturang jani Luh, kéngkén pada dapdap, dapdap, kéngkén pada jani. Tang tawang ikalné kéngkén pelajaran ikalné. Jani lah bajang-bajang lah, kalah, jangan. Igal, igal. Cik, cik, cik. Cik, cik. Ya, jadi inti, inti, inti. Mai beli, mai beli, mai. Oh. Béh, Déwa Ratu. Eh, né bos sekan plat né. Yén itu kan P, perawan. Perawan. Yén né kan perjaka laki-laki. Benar. Nyai plat apa nyi? Plat apa? Plat B. B apa? Bencong. Nah, bener gitu. Sing kéngkén orang bencong. Oh, sing kéngkén. Yang penting manpis. Kéngkén tadi aja. Eh, gimana, Pak? Sip, sip. Gimana, Pak? Ah. Ah. Bién, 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 bién. Ah, Bang. Harus awak muani, harus awak. Dadapan Manilo. Bang, gaya ada paling lu, Bang, naik, paling lu. Ha, ha. Oh, oh, oh. Oh, Bang. Ah, ada tim-tim selempungnya ke kolam, mana? Cik, cik. Cik, cik. Mi Déwa Ratu agak sing cang gintingan. Aduh, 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 aduh. Ulun Paduka Betara Sang Rari Angon sané wénten ring jaga kadi mangkin. Munggah ka Ratu mangkin, yé, kita maradi liak gundul. Wéh, ya orang beli liak gundul. Sing liak gundul gini. Botak yang li. Eh, terus nih, telah mantra jago dari liak, yuk. Ah, coba sih coba nginget ngecén madan liak, ngecén madan lemo ni manusa ni. Iya, Ratu. Lakon ayo. Ngecén ya di bisa gundul gini. Pemekelo nyi dadi lemo engsak-engsak gundul ni bane di. Iya, lu sing nawang, eh. Nggih. Ya, apa gundul ulian apa? Ulian apa? Ulian HUT PGRI. Adi gitu. Oke, dah. Iya. Salung, salung. Cara masesangi beli. Masesangi. Benar. Sesangi, eh. Bedanya sama niga. Wih, mau kading duit nah. Oh, iya. Kan kene nu mau. Wah. Wih, nama step nih, ya, dua nih, Déwa Ratu. Apa ya kelekat panaknya ini nganti dua nih? Aduh, sing ada undo ben gede anu bongkar. Lah, mantra anu di. Engkén lo, engkén lo, masesangi gitu. Benar. Engkén masesangi nih. Yang masesangi, Mbok. Benar. Benarnya yang manigal di Art Center. Hah? Yang masesangi pas ulang tahun HUT PGRI ya. Hah? Ya, aku begundul. Payu ya begundul, ya, Dede. Oke, dah. Oh, apanya kan gundulnya? Bulu ya kok. Ya? Bulu apa? Bulun bok. Bulun bok, bok, gitu, maksudnya. Nah, oh. Ah, apa gundul, Mas? Jadi gini caranya. Oke. Mengerti cang gini. Misalnya begundul ini nyaman nih. Aman nih. Nyanan kan mambuh nih pasti liu nih. Nah, sing bawa Pak Wénten daging belin sampo ya. Boleh dong. Bos, iya, Pak Wénten. Oh. Ada di Pak. Sing tahu, lu, lu, dene. Mangke nih kajane, becing-becing nih. Ken. Ada becing-becing, ana, kan. Wah, bi, mati becing-becing. Ana. Ana apa? Ana, bukan ana. Wah, saru, aduh. Saru, saru. Ada becing-becing. Wah, eh, eh. Beli muda ke doyan aja bencong-bencong kene, beli. Eh, sakit tak, boy. Ajan bencong, bencong. Senang nih. Aja, Mas, eh. Coba dah, dari samping, depan, atau manapun, tiang asli semeton. Jeneng nya, eh, nyi aja nyi asli, kena nyi pakai cang beling ngisian duan, no, nyi jeneng nya. Kadang nyi cang sing bisa, dah gitu. Ah, kadang sing bisa, cang sing bisa. Weh, mulanya ngaku sing bisa, weh. Orang yang cang lihat ke dulu, pegang lah, Sani. Asal cang cang ngurus jelema né, kéweh bungut cang ngomong. Kéné lemah. Ya, cara dia petani. Jani Li pilih lah, pilih Neto apa pilih yang? Nah. Nah, Nyai ditu kan di Belaga ngoyong mu. Manusa! Oh. Tadi teko tuyul dan makhluk. Orin. Mai, mai, mai. Ada munyi cara muani. Wah, ada tulang, ada. Lu cita, cita, cita. Dona yang Hati-hati nak tolih nak tu. Ini jegég-jegég kok dampiak ya hati-hati ni lemo nénén jak aing munyi ni. Ni besik sing ada munyi ya. Sing ada. Apa sebab sing ada munyi ni? Apa? Karena ya sing bisa munyi. Ini khusus ya sing. Nah, yang tadi nak lo yang makejang, bah contoh, bang ilmu. Yang nak lo tu bisa dinilai dari tiga cara duduk. Satu. Oh, amen nak lo negak batis nu malipat kéné. Malipatan, Dik. Né madan nak lo tipe propertif. Propertif. Ah, artinya apa? Betul-betul menjaga properti yang dia bawa. Proses properti yang dijaga. Malipat batis. Oh, iya, nganggang gigis. Yang nganggang bedik, itu tipe relatif dan relatif. Rela diintip. Kalau jauhnya nah, ke sini. Ini nggak salah kita. Hah? Wah, dong, ada mara ada tipe nasionalis. Adi kéto? Di sana tempat lahir beta. Wéh, udah ini tuh jongkok. Ya. Ini ada berondong, ini tegak ban, Pak. Secara tuh jangan salahkan mata yang memandang. Mah? Salahkan berondong yang merangsang. Iya, gitu, ah. Aja. Apa dong? Kéngkén. Apa? Dingehang, oh, dingehang ada nak ngeling, Ci. Kan, kan, kan. Aduh, dingehang ada nak ngeling. Apa ya, nih? Wéh, dong sampah di coba ke Pak Gubernur, Ci. Ngeling, oh, gitu nih lo tuh. Munyi nak lo benak mani tuh. Nak lo ngeling. Adi nak dua ngeling tuh, grong-grong tuh. Oh. Ih, ya, lo, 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 pasti ya sempat tuh. Ada demo sempat nih, ini, ini, doanya. Jo. Ada lo di sini itu. Mé, mé, mé. Iraga, iraga harus peduli kén sesama. Iraga harus peduli kén samping iraga. Aduh, aduh. Oh, nak ngeling nih. Alih, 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 alih. Come on, alih. Nih, nih, alih, alih, ya, bareng-bareng lo. Alih, alih, di jalan tuh, wéh, wéh. Jalan, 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 jadi jalan. Jadi, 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 aku gini, gini. Ayo, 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 ayo. Apa, apa, apa? Dija ya dadan, Mas. Aduh, sakit sajan tiang, aduh. Udah kéné. Ngrasayang sirah waé ngenang sakit. Udah kéné, sabilang waé beli, beli. Sabilang waé peteng lemah, beli ngorang sakit, ngajak tiang beli. Dija ngiring sing santi. Dija mirib iwang tiangé dini beli. Milah tiang suba ngalihang beli obat sing masih beli nyidang seger. Lalu waredan tedung. Suba milah tiang aturang canang. Milah tiang nunas ica kadi rasa leluhur sing ngelah asih kadi raga beli. Kénkén jani ban madaya. Beli, jodoh sangat anu, Beli. Ini kadi rasa sakit beli di hati, udah tiban subati narengin anak beli. Ya beli putus asa, Beli. Tiang namping beli dini, suka duka tiang akan ngetut beli, Beli. Tiang kal ngalih obat dija ja, obat ada dija ja, taman ada tiang kal ngalih, beli pang seger gén beli, beli. Kéné kadi rasa sakit, beliné gedé saja, sakit pasti sebab. Las ya. Ini nggak boleh. Loh. Loh. Wéh. Nah, engkén tadi dini ngeling. Ratu. Engkén di jalan-jalan, ini ngeling. Tiang, Pak. Engkén ini. Gelah, pun gelah, Pak. Makin mati, tolongin, Pak. Wéh, Pak. Wéh, wah, ini aduh. Gelang panas. Eh, lo, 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 mai, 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 mai. Wéh, méh. Lar. Mai, mai, mai. Lar. Kéné, kéné, kéné. Orang lo kan gelam. Yén mati ya kéngkén ira basané. Mati mendakonin mati ya. Tiang ngalih obat dija ja, obat ada tiang ngalih, Pak. Eh, mumpung batua cara kéto, pang ya mati kéto, kaliang ibu biayanya baru, udah motor abang kéto. Eh. Ada nih kayak segar, masa si bayi grek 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 tadi bayi gitu. Nah, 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 kira mana? Yan bapa takon ngajak I Codét nang boleh malengah né apa kurang beli ya. Jadi eh, nah, kan mara becik cang kurenan ia kan gelem. Hah? Eh, kurenan ia setelah cek-cek cang ternyata kurenan ia sakit. Nah, kéngkén sujatiné, kéngkén, kéngkén sujatiné. Kurenan tiang anak mula gelem, beli. Tuh, kan sakit ya. Beli, beli. Gila.